Keplang kephi kari ajoine pen mo emek kechi, itipit anta chepave-etji ma ilitum akhei. Non anta emek kechiji atipit anta ilitum avetanglo non. Kechiji adim anta avetanglo non ilitum. Lasi laso along ilitum kopusi itum kechedondun thekpo. Lasi kopine alang invet jongjong ale aphan ke kroipon thekthe. Langle te neli ke neli pran tame la longle phelang along kejor theji pu along ke neli pran tame neli chipidetji, neli kroipon thekthe. Lapen ladak keklem abangphu bangphi, ladak longle asai hem along keklem akorte bate akehai atum sitame la non tribal atum aphan ke patta kipi pu along abangke ajat pen tangka pen le nanglar sita ba kopine pen nanglar sita piponpedet nangji, a duplicate, duplicate apatta ta kebonai ta theklongpik, lasi la duplicate kebonai ta ington nangji pusi nanglitum aphan setak nangpachini.